loh. Ih hnoi nor liuz, zanc yie mbuo aengx duqv cuotv daaih yangh jienv jauv mingh, mingh lorz mingh nziaauc orqc. Zanc naaiv yie mbuo mingh nziaauc. Naaiv maaih baengc daaih mv baac mv ndongx lorqc. Zoqc nyei. Naaiv dauh naaiv ninh corc buangh jienv za'baengc, maaih gamh nziex baengc saah? Ninh mbuo zungv dauh dauh zuqc buangh jienv za'baengc maaic ga'naaiv nyei dorngx, ninh mbuo yaac fih hnangv maaih deix dorngx zuqc guon gaengh, maaih deix maaic ga'naaiv nyanc yaac zuqc guon jienv gaengh. Ninh mbuo maaic ga'naaiv. Zanc naaiv yie mbuo mingh nziaauc nyei dorngx, mbuo caux yangh zaux mingh. Gamh nziex nyei mv baac maaih baengc nyei, zoux yie mbuo oix zuqc muangx jaa leiz dauh dauh zuqc buangh jienv nzuih baengc nor mingh. Zanc naaiv yiem yie mbuo nyei Janx-Zei Guoqv laangh liuz hnangv naaic. Zanc naaiv yaac ziux deix taux bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic duqv yiem njiec ga'nyiec guoqv, lomh nzoih duqv maaih. Mbuo oix zuqc dauh dauh oix zuqc muangx hungh jaa nyei leiz, buangh jienv nzuih baengc cingx buangh. Baac ninh maiv nangc buangh zuqc norm baengc orqc. Dauh dauh mv gunv haaix dauh yangh zaux, yaac zuqc oix zuqc buangh jienv orqc. Gamh nziex nyei oc. Mienh muoz-doic daaih camv nyei yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo maaic lai maaic orv. Zanc yie mbuo mingh lorz ga'naaiv nyanc, hiuv duqv ninh mbuo ziangh gaengh guangc hnangv korn. Naaiv buatc ninh mbuo koi jienv nyei maaih mbuonv nyei dorngx, maaih hnaangx. Zanc naaiv yie mbuo yangh jienv naaiv mingh. Mv jiex cieqv, ih zanc yie mbuo an jienv cie naaiv yie mbuo yangh zaux. Ov, loz maaic phone nyei dorngx naaiv, gengh nzueic gau. Naaiv, liemh guonc nyei mienh, mbuo maaic ga'naaiv nyei mienh, mbuo yaac muangx hungh jaa leiz, mbuo corc buangh jienv. Naaiv se yiem yie mbuo Janx-Zei Guoqv nyei dorngx, yiem yie mbuo nyei mungv laangz nyei dorngx. Naaiv maaic ga'naaiv nyanc camv nyei, naaiv maaic mbuonv nyei dorngx, caux jienv maaic mv deix nyei ga'naaiv nyanc dorngx orqc. Naaiv yiem mbuo nyei dorngx se hnangv naaiv nor yiem oc. Naaiv norm biauv naaiv se benx mbuo dingh hitv konx nyei dorngx, benx ndau wuov janx zoux daaih bun mbuo hitv konx orqc. Caux jienv maengc naaiv yaac maaih nor, fih hnangv nyei naaiv yaac maaih nor oc. Ih zanc yie mbuo yangh jienv jauv njiec ndiev, njiec ndiev kang naaiv. Norm dorngx ninh mbuo yaac maaih nyei, mv baac ninh mbuo corc guon gaengh camv nyei. Hungh jaa daaih mv bun ninh mbuo koi. Hungh jaa bun biauv wuov deix koi maaic ga'naaiv nyanc nyei dorngx, mbuo maaiz nzuonx hmeiv fai haaix nyungc lai laaix ninh mbuo bun koi nyei. Mv baac se gorngv maaic haaix nyungc mv gorngv taux ga'naaiv nyanc nyei dorngx nor, naaiv ninh mbuo zuqc guon jienv gaengh, mv bun maaic orqc, ninh mbuo guon jienv gaengh, ninh mbuo bun yiem biauv hnangv. Naaiv, ih zanc yie mbuo daaih taux naaiv dorngx nyanc hnaangx orqc. Yie mbuo oix bieqc naaiv daaih nyanc. Zanc yie mbuo oix dingh naaiv norm nyanc hnaangx yiem naaiv. Se nyanc hnaangx nyei dorngx orqc. Ih zanc yie mbuo dingh bieqc aanx deix yie mbuo nyanc mbuonv nyanc hnaangx. Maaih nyungc hnangv orqc. Nyanc minc laaix, mv maaih mbuonv nyanc. Daaih mbuonv ndorm, caux baav baav. Mbuo nyanc mbuonv, mbuo nyei mbuonv zoux nyei dorngx hnangv naaiv. Mbuo zuov jienv nyanc orqc. Zingh oc. Mbuo oix zueiz jienv naaiv norm zuov. Naaiv, taux ih zanc mbuo zuov jienv nyanc.